kɛ blɔfomɛi ye tɛŋŋ? Ni ŋmɛnɛ amɛbaahɔɔ wɔ lo? Tswa, shi nɔ ko ba, tswa, nyɛya wɔ, tswa, omanye aba. Agoo wɔmaŋbii, miiba nyɛdɛŋ omanye. Ŋmɛnɛ hu Hɔɔ eko ni, atswa ŋmlɛ nɛɛhu nɛkɛ kɛŋ, kɛ nɛkɛ be nɛɛ shɛ pɛ, omanye aba be eshɛ. TV Africa gbɛjianɔtoo wɔkɛhaa nyɛ nɛ, migbɛi ji Nii Tɛte Ablɔ. Wɔmiikai nyɛ akɛ nifeemɔ nɛɛ, Liberty Industries, nifeemɔ kpoo kɛkɛ, amɛbɔɔ he nyɔmɔ, wɔmiibashwa. Kɛ blɔfomɛi ye tɛŋŋ? Ni ŋmɛnɛ amɛbaahɔɔ wɔ lo? Tswa, shi nɔ ko ba, tswa, nyɛya wɔ, tswa, omanye aba. Ayɛ blonya bei amli, abote afi hee mli. Nɛkɛ bei amli lɛ, abɔɔ gua ni ayeɔ, ni anuɔ, ni ashwɛɔ. Mɛi kɛ amɛsuɔlɔi kpeɔ yɛ mli. Wɔnyɛmi nuu lɛ ekɛɛ Maria ee. Yafunu, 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 miwe shweshi. Maria ee. Ao, asɔle akɛ Jehova gbe mi lo. Maria ee. Ao, wɔ Maria efɔ Yesu eha wɔ. Bo namɔ ji Maria? Nɛkɛ bei amli lɛ, blonya bei amli, wɔmiiye lɛ sɔkɔsɔkɔ, wɔmiiye lɛ gbidii diɛŋtsɛ. He ni wɔshɛ Ablade abii akɛ Asɛnta kɛɛmɔ oba. Ole akɛ wɔyoo yeee manyɛ. Akɛ kɛ wɔyoo ji bo lɛ, otsɔ maŋ lumɔ momo, ni wɔyeee lumɔ lɛ ni ji enyɔ. Nungua Maŋtsɛ, Odehe Kpakpa King Odaifio Welentsi Woloŋkwɛ. Lɛ ji mɔ ni ekɛ enɛ ŋmɛ shi. Ekɛɛ enu yɛ kɔɔyɔɔ mli akɛ awo oblayoo ko ni akɛɛ Mami Wata wɔŋtsɛ. Shi awo lɛ akɛ Nungua Sakumɔnɔ Manyɛ. Ekɛjɛ koto sɛɛ. Ekɛɛ enɛ agbale Nunguamɛi fɔŋfɔŋ. Ekɛɛ bɛ mli ee, bo mɔ ko ole nɔ kɛ lɛ tsu nii akɛ Sakumɔnɔ Manyɛ, bo hu maŋ we ni. Awo kɛ ota shi, ni awo lɛ abashishiu bo akɛ Sakumɔnɔ Manyɛ. Bɛ bo diɛŋtsɛ okɛ ohe ha ni ashishiu bo lɛ. Nungua Maŋtsɛ, Odehe Kpakpa King Odaifio Welentsi Woloŋkwɛ. Etsɛ maŋ kpee ni ekɛ amɛ na wiemɔ. Kɛshi sɛɛ hu ekɛɛ kwɛ, kɛ ojwɛŋmɔ ji bei kɛ hinti yɛ, hinti hinti yɛ Nungua, omale osɛŋ. Lɛ ekɛ Gbɔbu Wulɔmɔ, amɛyɛ nɛkɛ kpɛŋŋ. Amɛye enyɔ, amɛkpɛ kɛjɛ ŋmɛnɛ kɛyaa, ni amɛbaawo Nungua amɛma shi. Nyɛhaa wɔya krowɔ. shi ni wɔta ŋmɛnɛ gbi nɛɛ. Wɔha wɔye, nyɛmimɛi, naamɛi, ofainɛ nyɛ fɛɛ nyɛya omanye ee. Akɛ kɛ wɔbaaba biɛ nɛɛ ni Nuŋua na wɔ biɛ nɛɛ. Nuŋua wɔye, Owa wɔye, Owa wɔye fɛɛ. Wɔmiibi wɔyɛ naagba babaoo. Wɔna. Kɛ wɔnyɛ wɔnyɛ. Dani wɔtsɛ wɔbɛŋkɛ maŋ onukpai ni yɛ wɔhiɛ. Ni wɔbi amɛ akɛ, kɛ wɔya lɛ tɛŋŋ, loo kɛ wɔba lɛ tɛŋŋ. Ejaakɛ agbɛnɛ, kɛ okɛ owie aahu, baawie. Ni onukpai lɛ, nɔ ni bɔ aba akɛ, mɔ ko nɔ nyɛ shwɛ sɛɛ. Ni ebaawo bo. Fɛɛ mɔ ni otsu nii yɛ. Sani ona jɛ nii nɔ yɛ. Okɛɛ okɛ maŋ nyo ji bo. Otsu maŋ yɛ nii nɔ, ona maŋ yɛ nii sɛɛ. Aloo ona maŋ yɛ nɔ ko nɔ ba. Yes. Maŋ yɛ nii nitsumɔ nɔ tsu. Sɛɛnamɔ ko kwraa bɛ yɛ nii nitsumɔ. Wɔfa. Enɛ lɔ, wɔfee wɔnana nii nɔ wa. Ele, wɔnana lɛ hu. Ekpoo hiɛ fɔŋ wɔnɔ. Shi kɛ awo bi. Ekɛ awo ho. Mɔbɔ eba nana. Nɔ mafɔŋ wɔtsɛ yɛ. Matsa, koni ŋmɛnɛ wɔbakpe shi. Koni wɔkpɔ. Onukpa, koni wɔfɛɛ wɔbana toiŋjɔlɛ. Wɔ klɛŋklɛŋ kɛ shidaa, nɔ ni wa, bo wa Nyɔŋmɔ ajɔɔ lɛ. Akɛ, bo wɔba. Ehere wa, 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 tu, Nyɔŋmɔ ajɔɔ lɛ. Klɛŋklɛŋ. Yoo, klɛŋklɛŋ kɛ sɛɛ, wɔyɛ dibu yɛ. Mɛi ni yɛ wɔhiɛ. Ni nɛkɛ agbafatsɛ tun shi. Wɔyɛ mli nɔ, wɔyɛ lɛ nɔ kɔlɛ, nɔ kɔlɛ, nɔ kɔlɛ, nɔ kɔlɛ, nɔ kɔlɛ. Wɔ mɛi ni yɛ hiɛ fioo lɛ, hu kɛ wala koni lɛ hu, ni shɛ kɛ lɛ hu, ejura mli ŋmɛɛ fioo, eha wɔ. Yoo, wɔtsɛmɛi kɛ wɔnyɛmɛi, niimɛi kɛ naamɛi, wɔmiiba nyɛ do omanye, kɛ Nii Nuŋua. Kɛ wɔshɛ biɛ shwane nɛɛ, bɛ sane fioo ko ba wɔnaa. Ni sane lɛ wɔnaaa mli. No hewɔ wɔkɛɛ wɔmiiba wɔbabi Nii Nuŋua kɛ Gbɔbu Wulɔmɔ. Sane ni yaa nɔ wɔmiitao wɔbi amɛ sane. Bɛ sane fioo ko ni yɔɔ nɛɛ, baafee afi enumɔ nɛɛ, wɔna oblayoo ko yɔɔ shwejaa nɔ, ni ewo afili, ewo nibii, wɔnuuu shishi, wɔnyɛmi yoo, afi eyoo nɔ, ni edamɔ ninejurɔ nɛɛ, eshwie mɔ yɛ jaa nɔ, shi akɛ kɛ ata maŋ teŋ lɛ, ni mɔ ko shwie mɔ ko baafee diŋŋ koni ona nɔ ni mɔ fee wɔ. No hewɔ afi eyoo nɔ lɛ, mitsi bɛŋkɛ lɛ. Akɛ oo, oblayoo nɛɛ lɛ akɛ nɛɛ obi eko, mɛni oshwie lɛ jaa. Ekɛɛ oo, ebi oblayoo lɛ sane lɛ, oblayoo lɛ kɛɛ ejɛ jɛŋ wɔ. Shi wɔyoo ji lɛ. Ni lɛ shi ni wɔta nɛɛ, kɛ wɔmɔ mɔ ko yɛ maji fɛɛ nɔ Ga Dangme nɛɛ. He ni ejɛ ni wɔmɔ lɛ, eko jɛ Ga, no hewɔ wɔbamɔ bo. Akɛ bo Ga wɔyei ni yɔɔ jɛi, amɛbaatsɔ amɛnibii, ni amɛbaaba Nuŋua, ni amɛbaaba mli ni Nuŋua wɔyei onukpai, ni amɛbaatsɔ amɛnii anɔ nii, ni akɛ bo baaba kpeleke mɔ. Ni ji bo pay school, obaaba boarding school. Ni akɛbaawo bo ko pay bɔtɛɛ. No hewɔ kɛji sane ko bɔ he lɛ, mɔ sane baabi. No hewɔ wɔbatsi wɔbɛŋkɛ gbekɛ yoo nɛɛ. Wɔbi lɛ akɛ awula, namɔ ji otitsɛ ni tsɔɔ bo nii? Ekɛɛ Adam. Ni ŋmɔ wɔ, ekɛɛ eyɛ maŋ nɛɛ mli. Yɛ Nii Nungba ko nɔ nɛɛ, eyɛ jɛmɛ, mana ikpo. No hewɔ, te fee tɛŋŋ ni oba maŋ mli, owɔji kɛ nibii fɛɛ, loo ekɛɛ hu, ekɛɛ wɔji fɛɛ ba. Namɔ ji mɔ ni okɛ onibii baha, ni tsɔɔ akɛ esa ni oba Nuŋua? Ekɛɛ ekpa wɔ fai, shi wɔtsɔɔ lɛ nibii lɛ, wɔkɛɛ wɔfeee nakai. Ekpa wɔ mla mli kɔkɔɔkɔ. Shi kɛ akɛ bo ba, akɛ bo baaba Nuŋua, ni kɛ akɛ bo baa wɔyei, kɛ akpe naa kɛ omami lɛ ya, ebaatao wɔyei lɛ eko, ni ekɛ bo baatee shwuɔ. Yɛ shia mli he ni ojɛ, kɛ akɛ bo tee shwuɔ nɔ, kɛji sane ko ba Nuŋua, abaatsɛ nakai wɔyei lɛ ni ebaanyiɛ osɛɛ. Gbekɛ yoo nɛɛ, anɔkwale sane lɛ, sɛɛ mli etsu ehiɛ eha wɔ. Wɔna wɔkɛɛ akɛ, wɔji ni ji nibii fɔji eba maŋ mli ni ekpata maŋ hiɛ. Aba no fɛɛ, Abamfo-Atsɛ nɛɛ, kɛ Buruku, Agbee, Sini sɛɛ bibioo, kɛbashi ta, Yago. No hewɔ wɔna akɛ mɛi komɛi miitao amɛwo amɛnii lɛ, wɔnyɛmi yoo ko ni ji mibiyoo ni mikpeleke lɛ, atsɛɔ lɛ Okobi bibioo. Ni wɔkɔ mɛi aba wɔwo eko lɛ, egbamɔ ni, etsɔmɔ toi. No hewɔ wɔka wɔhe wɔbɔ, ide tsɛre, fɛɛ biabɔ, ni wɔwo jaa nɔ, etsi tɛ nɔ, ni ji maŋ jaa nɔ, yɛ Ablɔkɔ jaa nɔ. Ŋmɛnɛ tsitsi awo lɛ, kpɛtɛ yoo nɛɛ, ebadamɔ shi ni ebɔ wɔ jɛmɔ. Nɛkɛ lɛ, efɔ nɛɛ yɛ, ebalɛ wɔ nɔ wa yɛ fɛɛ kuu. Namɛi ji wɔ, kɛ wɔfee, ebaagbo, ebaagbo shɔbɔ yoo, ebaafee nɛkɛ, yoomo lɛ basabasa. Wɔtsɛ kpɛtɛ yoo nɛɛ, wɔbi lɛ akɛ, namɔ ji onyɛ ko, ni odamɔ shi, ni otsɛ wɔ, ni oyɔɔ nibii nɛɛ. Kpɔ ni nɛɛ mli, ni mafo nine shi nii. Kpɛtɛ yoo nɛɛ bakpɛ nine mli. Lɛɛlɛŋ, mibafo nine shi nii. Kpɛtɛ yoo lɛ tee, Adam, lɛ sama wɔ, yɛ jɛmɛ yɛ kɔɛ. Wɔyoo, onukpa, ni aha ni enyiɛ hiɛ kɛtee ji, Ashiele wɔyoo. Ni enyiɛ hiɛ, ni atee yɛ kɔɛ, Abamfo-Atsɛmɛi, mɛi srɔtoi srɔtoi gbɛ ni wɔtee. Ŋmɛnɛ tsitsi awo nɛɛ, be ni wɔna, akɛ awo gbekɛ manyɛ, ni tsɔɔ akɛ Sakumɔnɔ manyɛ. Mɔ ko ni no mli lɛ, Gbɔbu Wulɔmɔ, ni ji late Gbɔbu Wulɔmɔ ni eshi je lɛ, lɛ hu eyɛ mli, ni lɛ hu kpɛtɛ wɔ yɛ dã, lɛ ha shika, ni anɔkwale sane lɛ, mibɛ mli ni atee, shi wɔta shi ni ababɔ wɔ amaniɛ. Ŋmɛnɛ kune nɛɛ, akɛ awo gbekɛ yoo lɛ manyɛ. Enɛ ha wɔnu shishi. Wɔtsi kɛ obɛŋkɛ Nii Nungua, wɔbɔ wɔbabi lɛ, kɛ ana wɔ ni yɛ. Wɔbɔ wɔbabi lɛ akɛ, ani gbekɛ yoo nɛɛ manyɛ ni awo lɛ lɛ eko lo? Nɔ ni ji enyɔ lɛ, wɔtee Gbɔbu Wulɔmɔ, wɔbi Gbɔbu Wulɔmɔ. Gbɔbu Wulɔmɔ, gbekɛ nɛɛ ni awo lɛ manyɛ lɛ eko lo, kɛ lɛ eko. Wɔtee Sakumɔ, ni ji Nii Sakumɔ Wulɔmɔ, maŋtsɛ. Lɛ hu wɔbi lɛ sane, kɛ lɛ eko. Wɔtee Nungua maŋ jaasetsɛ eŋɔɔ, wɔbi lɛ sane, kɛ lɛ eko. Wɔtee Lawɛ jaase ŋɔɔ, wɔbi lɛ, kɛ lɛ eko. No ji akɛ, wɔmiibi mɔ fɛɛ mɔ. Wɔyɛ ekomɛi, kɛji amɛle eko. Ŋmɛnɛ gbi nɛɛ wɔna yɛ phone nɔ akɛ mɛi komɛi kɔ akɛ wɔgbekɛ ni. Wɔkɔ wɔshɛ biɛ. Wɔna akɛ Nii Nungua shishi wɔ. Wɔbɔ wɔbabi lɛ akɛ ele eko lo. Koni eba wɔ anɔkwale ni yɔɔ. Wɔsane ni yɔɔ. Yoo, bɛ Nii Nungua kɛ wɔnukpa, niimɛi kɛ naamɛi kɛ maŋbii fɛɛ ni bakpe shi, bɛ fioo Nii Nungua, wɔyɛ fɛɛ ya, ya, ya. The National House may, acting in consultation with the Traditional Council, assign functions to a divisional council with respect to cause or matter affecting chieftaincy. No tsɔɔ akɛ shi mɔ ko mɔ ko bɛ hegbɛ ni ebaato maŋtsɛ ko yɛ maŋ ko mli kɛji ayɛ traditional council. Kɛkɛ traditional council lɛ ebɛlɛ kɔta. Kɛkɛ ena National House lɛ hu eri. Kɛ National House lɛ hu emɔ. Wɔkɛ traditional council lɛ kɛ National House lɛ fɛɛ agree akɛ oo, fine, aya hiɛ ni afee yɛ. Kɛkɛ ana gbɛ afee. Wɔteŋ mɛi ni maŋtsɛ too lɛ, kɛ manyɛmɛi too lɛ, kɛ lumɔyeli lɛ, wɔna ni wɔfee lɛ akɛ, ni wɔ flɔ, ni wɔbaanyɛ wɔto lɛ. Ba de ba ni wɔyɛ mla shishi. Mla ni bɔ Ghana maŋ fɛɛ nɔ, nɔ bɔ Nungua nɔ. Wɔ koni wɔkwɛ jɛmɛ jogbaŋŋ, ni wɔle wɔnifeemɔ. Kɛ wɔshihilɛ, ebaafee fine. Mla baafee wɔsɛɛ kɛji wɔyɛ. Section 29(1). Sade maŋ fɛɛ ana ale akɛ ewo Agbaafoiatsɛ eha Nungua maŋ. Belɛ eto gbɛjianɔtoo koni ekɛ Agbaafoiatsɛ kɛ sɛɛbii abatsɔɔ Nii Nungua, koni Nii Nungua kɛ Agbaafoiatsɛ atsɔɔ Nungua Traditional Council, koni mɔ fɛɛ mɔ ale lɛ, ni abi lɛ nɔ ni tuuntu ni ebaatsu yɛ Agbaa yeli lɛ mli. Nɔ ni wɔbana wɔle ji Agbaafoiatsɛ maŋtsɛ tsofatsɛ ni. Agbaafoiatsɛ maŋtsɛ tsofatsɛ ni. No eba koni wɔkwɛ akɛ mɛni tsofa ehiɛ ni ekɛbaabɛje maŋtsɛ kɛ maŋtsɛ sɛi. Bo mɔ ni ota shi tuuntu, bo hu ogbee. Ejaakɛ ole akɛ kɛ mikɛ nuumo fee ekome lɛ, onaŋ gbɛ ni obaafee nibii ni ofeɔ. No hewɔ esa ni wɔhi shi nɛkɛ koni bo hu ona gbɛ ni otsɔmɔ mli ni okɛfee nibii ni esaaa ni okɛna nii ohɔɔ he. Shi be miiba Yehowa kɛɛ. Miitao mafee lɛ faŋŋ maha nyɛ. Mɔ ko bɛ Nungua maŋ nɛɛ mli. Mɔ ko bɛ Nungua maŋ nɛɛ mli ni mikɛ lɛ yɔɔ jogbaŋŋ fe Nuumo Bɔkete Lawɛ. So to say, Akwete Stephen kɛ Justice, wɔwiemɔ ayoo, mɔ ko efooo wɔteŋ. Kɛji akɛɛ mi akɛ shi Stephen baatsɔ wulɔmɔ, ni kɛ etsɔ wulɔmɔ, nɛkɛ ji bɔ ni wɔshihilɛ baafee yɛ. Mihe miyeŋ aahu ni Nyɔŋmɔ baatsɛ mi. Mihe miyeŋ. Ejaakɛ shi in my administration, akɛ Nungua Maŋtsɛ kɛ mi administration nɛɛ, nakai bei amli lɛ, Stephen Akwete damɔ he ko pɔtɛɛ. Ni kɛ akpe, ni awu, ni atee, ni aba, mikɛ lɛ pɛ baakpe nyɔɔŋ, ni wɔbaakɔ yitso, ni nɔ wɔbaakɔ, wɔkɛbaanyɛ mɛi nyɔŋma fɛɛ nɔ, ni wɔbaafee. Mɛni ba, ni agbɛnɛ moŋ kɛji lumɔyeli lɛ shɛ edɛŋ, ni enɛɛmɛi baaba. Shi bo ole akɛ kɛ mikɛ lɛ fee ekome lɛ, wɔbaawo Nungua kɛjo foi. No hewɔ shihilɛ ni wɔyɔɔ ni kɛ ekomefeemɔ ba ni wɔkɛ Nungua baajo foi lɛ, esa ni awo wɔteŋ bei, koni ana gbɛ ni atsɔ mli ni akɛfee nibii srɔtoi. Taflatsɛ, mitswaa lɛ, shi ewooo nɔ. Mikɛ wiemɔ ha amɛ, akɛɔ lɛ, it will ba, I am ever ready to embrace him as my own brother. Wɔ fɛɛ akutso nɛɛ ni wɔyɔɔ. Biɛ pɛ wɔ. Nungua maŋ jeee wɔ wɔnɔ ni. Wɔbaahi mli fioo ni wɔya. Esa akɛ wɔna wɔhe wɔmii shɛɛ, ni wɔmii afili wɔ. Kɛ wɔbe shɛɛ ni wɔya. Shi kome ekoŋŋ lɛ, kɛ ajɛ biɛ ni atee lɛ, mɔ fɛɛ mɔ ni kɛ lɛ yɔɔ jogbaŋŋ lɛ, ekɛɛ lɛ akɛ shi enyɛmi Justice kɛɛ eŋa lɛ. Shi be eshɛ ni esa akɛ wɔkpe. Tswa, ni omanye aba. Wɔmiikpa fai waa, koni Nii Nungua kɛ shishibii lɛ, amɛna wɔ wɔye amɔbɔ, ni atao eko aha wɔ. Ejaakɛ oblayoo nɛɛ ni ba nɛɛ, ekɛ wɔ yɛ Sakumɔ nɔ, ni aha lɛ shikpɔŋ ni ema shia. Wɔkpa eko naa, wɔmiikpa fai waa, wɔmiikpa fai. Lɛɛlɛŋ wɔmɔmɔ wɔnɛ sɛɛ. Wɔ mɔ ko yɛ, eye afii 40, mɔ ko eye afii 50, mɔ ko eye afii 60, mɔ ko eye afii 30. Lɛɛlɛŋ kɛjɛ afii abɔ nɛɛ, shikpɔŋ ni ahɔɔ ni ahako wɔ. Kpɛŋ jwɛ loo shɛlɛ, ni wɔkɛbaasaa wɔshia, wɔshia fɛɛ fee eko eko. Ni wɔmiikpa wɔtsɛmɛi afai, ni akwɛ wɔ. Shi jeee lɛ gbekɛ bibioo nɛɛ moŋ, ebaaŋɔ Sakumɔ nɔ fɛɛ hɛɛ. Ni ebaaye mli nii, ni wɔmɛi ni moŋ, ni wɔba, wɔyɛ, wɔyɛ wɔmli etsɛ, ni wɔnaabu atsɔ nsukwa. Ni wɔsumɔɔ, ni wɔwulɔmɔ, kɛ bɔ ni Nii Maŋtsɛ wie lɛ, wɔsumɔɔ lɛ nakai, ni amɛmɔ amɛhe. Kɛ mɔ ko jɛ sɛɛ bakɛɛ amɛ akɛ nɛkɛ, amɛtsɛ lɛ amɛta shi, ni amɛbi akɛ wɔbaabi he nii. Dani maŋ lɛ baafee kpakpa, tamɔ bɔ ni lɛ nuumo lɛ kɛwie. Tswa ni omanye aba. Shi fioo ni miitao mawie pɛ ji, bei pii akɛɛ kɛ loo baafite lɛ, ejɛɔ eyitso. Kɛ mami ese ena gbɛ ni wɔteŋ amɛ komɛi ejɛ mli ni amɛto lɛ manyɛ. Makɛɛ lɛɛlɛŋ akɛ shi yitso lɛ efite. Hewɔ eba lɛ akɛ shi mɔ fɛɛ mɔ fee nɔ ni esumɔɔ yɛ maŋ mli. Wiemɔ ko akɛ shi kɛ taflatsɛ efee nɔ kpakpa ni mɛi ni fite lɛ, abaabɔ gbɔ wulɔmɔ amaniɛ. Yakwɛ nɔ ni maŋtsɛ feɔ. Ekɛ lɛ hu ni nakai nɔŋŋ, ekɛ lɛ bɛ ojogbaŋŋ, mi makwɛ ni baatsɔ ni taflatsɛ fee. Efite maŋ. Nakai nɔŋŋ kɛ taflatsɛ gbɔ wulɔmɔ fee nɔ ko, ni taflatsɛ maŋ nɔyaa, aloo maŋ baashwere lɛ, abaakɛɛ wɔ Nungua maŋtsɛ akɛ shi, yakwɛ nɔ ni gbɔ wulɔmɔ feɔ. Ekɛ nii lɛ fɛɛ fite. Miikpa amɛ gbele fai, shi miikpa yitsei enyɔ nɛɛ wala fai. Ni amɛna ekomefeemɔ. Bei pii lɛ kɛ abe aloo nuu kɛ eŋa miibi lɛ, ekolɛ nuu lɛ eyafo he fioo. Ni kɛ aba ni abi lɛ, ekolɛ amɛnyɛɛɛ amɛwie nii pɔtɛɛ ni hewɔ ni bi lɛ ba. Shi amɛle nii ni gba amɛnaa yɛ amɛ enyɔ. Miikpa tsɛmɛi afai ni amɛna ekomefeemɔ akɛ shi kɛji ekomefeemɔ yɛ amɛteŋ kulɛ, shi kɛ ekolɛ mi aloo mɔ ni fɛɛ yaa akɛ shi eyato manyɛ, eyafee. Ni kɛ efee hu lɛ, jeee biɛ bo shi wɔbaata, akɛ wɔbaata maŋ jaanɔ. Ni ekolɛ gbekɛbii ni baa, amɛkase nii kɛjɛ wɔhiɛmɛi lɛ, aloo wɔhiɛnyiɛlɔ lɛ adɛŋ. Ekɛ wɔsɛɛ afee nakai. Hewɔ mikɛ nɛɛ fɛɛ baawo amɛjina mli. Mikɛ nuumo lɛ gba sane kɛjɛ nyɛ jio, ni sane nɛɛ ba, mikɛ lɛ gba sane waa. Ni miitao makpa wɔ Nungua maŋtsɛ fai. Miikpa lɛ gbele fai. Bei pii lɛ, lɛɛlɛŋ, miwie saŋŋ kɛtsɔ nyɛ. Ni taflatsɛ ekomefeemɔ lɛ ba. Nuumo lɛ kɛ mi ewie wiemɔ komɛi. Shi miitao kɛ ogbe naa, mikɛ lɛ baawie. Ni wɔfɔ̃ mpa nɛɛ tamɔ enumɔ ko pɛ. Ni yɛ ni tɔmɔ yɔɔ, ni wɔkwɛ, kɛ ni wɔshɛ Nungua afi. Kɛjɛ nakai lɛ, mi kɛ mɔ ko efee, mi mafee eko, mɔ ko baafee, mɔ ko afee. Nɔyaa baaa. Shi kɛ taflatsɛ yitso nɛɛ yɛ yitso ko mli lɛ, shi kɛ ŋkpa agba kɛ shi lɛ, nɔ ni tee nɔ ebaaya nɔ. Ni mami esi lɛ, lɛɛlɛŋ, wɔyoo ni, ni wɔfɔ̃ wɔle. Ni minako, wɔyoo ni wɔfɔ̃ wɔle. Shi fɛɛ sɛɛ, eyaba lɛ akɛ shi, eyaye maŋnyɛ. Ni maŋnyɛ ni eyaye lɛɛlɛŋ, awo maŋnyɛ ni wɔtsɛ ni, aloo wɔyoo ni. Awo maŋnyɛ ni ekolɛ efee rasta, aloo ebɔ mpɛsɛ. Ni efee gbɛ ni taflatsɛ ekolɛ ni kɛ hiimeji lɛ tee shi mla mli lɛ, ekolɛ bi kɛ bi ni ba, amɛkpa kase, ekɛ wɔsɛɛ kɛ amɛkɛ mami esi nɔ eto, aloo nibii komɛi ni yaa nɔ maŋ mli ni jeee nakai lɛ. Ekɛ wɔsɛɛ, amɛkatɔ najiaŋ, ekɛ wɔsɛɛ, ekolɛ wɔfɔ̃, wɔshi wɔtee lɛ, etɔtɔ maŋ, ni ebaana gbɛ eba maŋ mli. Wɔ mɛi fioo ni shikpɔŋ mli tɔɔ awie nɛ. Ni mita shi lɛ, mi pɛ mile piŋmɔ ni mipiŋɔ yɛ Akrodua. Oblayoo nɛɛ, kɛjɛ be ni eba Akrodua, maŋ sɔŋŋ sɔŋŋ ekɛ mi dɔ. Wɔ, eyamɔ maŋbii, ekɛ polisi, eyabi, eyamɔ maŋbii yɛ mɛnɛ, eyawo sɛɛ. Wɔ, akɛ alomɔ mɛnɛ, ewo ŋshɔ. In fact, ina toiŋjɔlɛ kwraa ni mikɛkwra maŋ. Ni mitɔlɛ kɛ miwerɛho ji, oblayoo nɛɛ, ena ehewalɛ kɛjɛɔ shia he ni ejɛ, ni ji jeŋ wo shia, ehewalɛ yɔɔ jɛmɛ, nakai ina. Ehewalɛ kome hu jɛɔ polisifoi ni kwɛɔ Vivian Farm kɛ Tema Police in general. Taflatsɛ shikpɔŋ ni wɔyɔɔ nɛɛ, wɔle akɛ government shikpɔŋ ni, mɛi ni kwɛɔ nɔ tuuntu ji forestry bii lɛ. Kɛ efee nɔ ko ni abu forestry bii lɛ, nɔ ni abaakɛɛ bo ji maŋtsɛ ni kwɛɔ Akrodua, yaa nɔ akwɛ, yaa nɔ kɛ lɛ awie ekpa. Ni kɛ ekɛ lɛ wie ekpa, kɛ amɛ hu, amɛfee he nɔ ko ni baawa mi. Be nɔ etee nɔ aahu, ni agbɛnɛ ena hewalɛ, ekwɛ fiji, akɛ bɛ, lɛ jeŋ baato ehe maŋnyɛ. Ewo bɔ yɛ Akrodua. Ni Nungua wie akɛ, mifata mɛi ni yato lɛ, mikpa lɛ fai. Jeee nakai ji sane lɛ. Mileee he ko, mileee bɔ ni efee ni ato oblayoo ni atsɛɔ lɛ Mamisi yɛ Sakumɔ nɔ. Mileee he nɔ ko kwraa, jeŋ wo shia kɛ ko mi nɔ ko yɛ. Ekɛɛ amɛkɛɛ mi nɔ ko jɛjɛ, mileee kusum mli. Nɔ ni sa ni mafee lɛ, matsi mabɛŋkɛ paramount lɛ, ni mafee, koni toiŋjɔlɛ aba Akrodua. Nɔ ni mitoɔ ni makɛɛ Nii Nungua ji, sane nɛɛ, eji sane ni eya wui, eba maŋ naa waa yɛ Akrodua. Ni wɔkpakpa lɛ fai akɛ ekɛɛ akɛ ebaafamɔ mɛi ni ata shi ni atsɛ oblayoo nɛɛ, koni nɔ ni sa ni akɛɛ lɛ, nɔ ni sa ni akɛtsɔse lɛ, kɛ mitsɔ yɛ bulɛ gbɛfaŋ discipline, a-discipline lɛ. Kɛ ehi po lɛ, nɔ ni makɛɛ ji, aha eshi Akrodua. Ekomefeemɔ, no mli hewalɛ yɔɔ. Ni maŋ eŋɔɔ, maŋ shishi ni eŋɔɔ ji taflatsɛ. Kɛji wɔ Nii Nungua kɛ wɔ Nuumo Gbɔbu Wulɔmɔ yɛ ekome lɛ, mɔ ko ejɛŋ mɔ ko tsu sɛɛ ni ebaakɛɛ akɛ, ni abaakwɛ otsu sɛɛ nɔ ni afeɔ yɛ jɛi, kɛkɛ ehe. Mɛni baakɛɛ, baakwɛ ogbo lɛ naa nɔ ni atsuɔ yɛ jɛi, kɛkɛ ehe. Wɔmiikpa wɔtsɛmɛi enyɔ nɛɛ fai akɛ amɛna wɔ mɔbɔ, ni he fɛɛ he ni atsuɔ ni afeɔ ekome lɛ, ekomefeemɔ pɛ wɔtaoɔ ni eba amɛteŋ. Ni be kɛ be fɛɛ wɔna miishɛɛ kɛ ŋɔɔmɔ ko. Kɛ oyɔɔ maŋtsɛ ŋɔɔ, obaashi shi kɛ hewalɛ ni obaaba omaŋtsɛ ŋɔɔ. Oyɔɔ wulɔmɔ ŋɔɔ, obaashi shi kɛ hewalɛ ni obaaya owulɔmɔ ŋɔɔ. Shi bɔ ni nii lɛ yɔɔ lɛ, kɛ oyɔɔ maŋtsɛ ŋɔɔ, bo okpɛtɛ shi. Oyɔɔ wulɔmɔ ŋɔɔ, bo osɔmɔ shi kɛya. Eŋɔɔ. Eŋɔɔ naa waa akɛ Nungua efee ekome. Wɔye hu wɔfee ekome. Ejaakɛ kɛ wɔtee maŋsɛɛ, Ajieɔ Nii Nungua yi, ni ajieɔ Gbɔbu Wulɔmɔ yi. Ni wɔye kɔ akɛ, akwɛ wɔ yɛ Nungua. No hewɔ esa ni amɛjɛ amɛkwɛ wɔ moŋ waa, koni kɛ awie, awie yɛ maŋsɛɛ, ni wɔna hewalɛ, ni wɔwie. Saji bibioo ni yɔɔ jɛi ji, taflatsɛ, kɛji obote wɔŋ mli, jeee wɔyitoo naa akɛ shi wɔmiibote wɔŋ mli. Shi wɔŋ ni baato wɔ. Kɛjɛ he ni wɔyɔɔ, wɔteŋ mɛi komɛi wɔnyiɛ wɔyi. Shi ekolɛ wɔ ebawo bo. Ni ekɛ bo eba maŋ jara nɔ. Ni obaabote wɔŋ mli lɛ, jeee 1 cedi, jeee 2 cedi. Onikasemɔ, afii etɛ, obaakase nii aahu. Obaale, ojiemɔ hu lɛ, no hu ebaanyɛ etsɔ sane. Ni abaajie bo, ni ekolɛ ŋmɛnɛ, ŋmlɛtswaa nɛɛ, ni ajie bo, ni ekolɛ otsu nii aahu, ni obɛ nɔ po ni obaaka ni obaawɔ. Obɛ shikpɔŋ, ni ekolɛ bo oyɛ bii, aloo wɔji yɔɔ mli ni ofɔ. Ni obɛ shikpɔŋ, obɛ tsu po ni owɔ mli. Ni ekolɛ taflatsɛ mɔ ko yaana shikpɔŋ yɛ he ko, ni ejɛ maŋ mli, ni ehiɛ wɔŋ, ni ekɛba, ni ekɛɛ shi ekolɛ wɔŋtsɛ ni. Ni kɛ wɔŋtsɛ ni ewiemɔ nɛɛ ni awieɔ, ni ŋmɛnɛ ekɛɛ shi manyɛ nɛɛ. Jeee wɔŋtsɛ ni. Eji mɔ ko ni akpa gbeshi yɛ enɔ. Gbeshi ji nɔ ni akpa yɛ enɔ. Ni ŋmɛnɛ ŋmlɛtswaa nɛɛ ekɛɛ shi wɔŋtsɛ ni yɛ. Aahu ni ekwɛ wɔ wɔjiatsɛmɛi ahiɛ ni ekɛɛ amɛ akɛ shi ebaagbe amɛ. Ebaatsɔɔ amɛ nɔ ko, tsɔɔ akɛ ebaagbe amɛ. Hewɔ mi fɛɛ ni midamɔ shi nɛɛ ni ji Nii Klɔwe, ni midamɔ shi ni miwieɔ ŋmɛnɛ nɛɛ, mɔ musu sha mi, eha nyɛmɛi. Ni agbɛnɛ nuu ji mi. Hewɔ esa ni ma-take nuu gbɛ naa. Hewɔ wɔmiikpa majiabii lɛ fai, koni amɛfee ekome, koni amɛkwɛ jɛmɛ. Agbɛnɛ hu lɛ, wɔ kooko ni ma shi ni atsɛɔ lɛ Ohimia Koo. Lɛ hu akɛ tsu ko ebakpɛtɛ lɛ. Ni ji yakayaka ni abaabafee yɛ jɛmɛ. Nɛkɛ yakayaka tsu nɛɛ ni akɛbakpɛtɛ wɔ koo nɛɛ, wɔ mami koo nɛɛ, ani ebaagba wɔnaa fioo? Hewɔ wɔmiikpa nyɛ fai fioo, nyɛkwɛ nɛkɛ gbɛ nɛɛ eha wɔ. Ejaakɛ wɔna nɔ ko lɛ, be nɔ lɛ, wɔ wɔjiatsɛmɛi, wɔbaafa wɔnaji. Koni nɔ ni baaba yɛ Nungua, koni eba. Wɔmiikpa mɔ fɛɛ mɔ fai, ejaakɛ ŋmɛnɛ wɔba Nungua maŋtsɛ ŋɔɔ. Mɛi pii woɔ shishi ni jeee manyɛmɛi ji amɛ, jeee wɔyei ji amɛ. No wɔmiitao ni ele ko ni eta shi ni wɔmiitao mabi lɛ akɛ, ofainɛ obaamɔ lɛ ni ewo shishi ni ewo ashinɔ. Ni jeee nɔ ko ji lɛ, obaayi lɛ. Ni wɔkɛ lɛ abɛ yɛ ni eha mɔ lɛ afata he. Ekɛɛ amɛkɛ tsɔ jo. Mɔ ko wo ashinɔ tamɔ ni ewo lɛ ni ewo shishi. Ni jeee gbɔmɔ po lɛ, ebaanyɛ ebakɔ nii. Ebaakɛɛ Nungua manyɛ ji lɛ, Nungua maŋtsɛ ji lɛ, oshe gbɛ, onyɛŋ obɔ lɛ. Nɛkɛ ji bɔ ni esa ni eba lɛ, loo nɛkɛ ji bɔ ni esa ni wɔhi shi akɛ maŋ kome bii, tsɛmɛi wie saŋŋ kɛtsɔ hiɛ. Shi bei pii lɛ, nibii komɛi yɛ kɛ eyaa nɔ yɛ maŋ mli, ni wɔ oblahii kɛ oblayei, wɔnyɛɛɛ wɔmɔ wɔhe, ni wɔkɛɛ akɛ oo, kɛ enɛɛmɛi yaa nɔ yɛ tsɛmɛi ateŋ lɛ, wɔ akɛ oblahii kɛ oblayei lɛ wɔfee lɛ, bei pii lɛ ewa tsɛmɛi. Kɛkɛ nɔ ni fee naagba, amɛhɛle shi. Shi bei pii lɛ, ekɛ wɔ nyiɛ sɛɛ. Nibii komɛi ni ayɔɔ ni jeee nakai, wɔkɛɛ nakai. Shi kɛ enɛɛmɛi fɛɛ yaa nɔ, wɔbii ni baa yɛ wɔsɛɛ wɔmiitɔ̃tɔ̃ amɛnaji. Kɛ atsɛ Nungua, atsɛ maŋ kome. Atsɛ Nungua eko ni baaba lɛ akɛ atsɛ Nungua maŋtsɛ kɛmiiya, ni atsɛ Gbɔbu maŋtsɛ kɛ, Gbɔbu wulɔmɔ kɛmiiya, taflatsɛ. Shi kɛ akɛɛ atsɛ Nungua, atsɛ Nungua maŋtsɛ, kɛ Nungua maŋtsɛ miiba, ekɛ Gbɔbu wulɔmɔ miiba, ekɛ maŋklalo miiba, ekɛ akwashɔŋtsɛ miiba. Mɛi ni fata he fɛɛ kɛ amɛ miiba, no tsɔɔ akɛ Nungua eshɛ. Afamɔ mli ni abaatsɛ mɛnɛ, ni atsɛ mɛnɛ, ni atsɛ mɛnɛ. Miiwie enɛ yɛ nibii ni mina hewɔ. Gbi lɛ kwɛ wɔwie he ni jajemɔ ba. Kɛ efee nakai, gbɔi ni wɔtsɛɔ amɛ akɛ ablekuma ni amɛbakuma wɔ, amɛŋmɔɔ wɔ. Abiɔ akɛ bɔ ni wɔta shi fɛfɛo, kɛ wɔkusumii nibii ni wɔfeɔ nɛɛ, no ani Nungua kwraa, ani mɛi bɛ biɛ lo? Shi mɛi yɛ biɛ. Mɔ ko wiemɔ, mɔ ko nuɔ. Mɔ ko hu nuɔ mɔ ko wiemɔ. No hewɔ kɛji akɛ nɔ ko miiya nɔ, ebɔ nɔ ko, onyɛmi, dabi, nii nɛɛ hi, kaafee, wɔfee lɛ nɛkɛ. Kɛkɛ efee jogbaŋŋ. Krowɔ nɛ, amɛsɛɛblɛ ji, ana wɔ amia, kɛ obo Krowɔ, abaakɛɛ ana wɔ amia, ja wɔkɛɛ wɔyaa. Amɛkɛɛ wɔye oye manyɛ. No hewɔ enɛ ahi kɔkɔɔkɔ. Nungua maŋtsɛ, enaa wiemɔ nɛ. Nyɛkɛ blɔfomɛi wie tɛŋŋ ni?